Furqan suresi Mekke'de düşürülgön 77 ayattan turat. Furqan kırgızça jamandyk menen jakşylykty ajıratuuçu degendi bildiret. Meirimdүү, ırайымдуу Allah'tın aty menen. Alamdarga eskertүүчү bolsun üçün özünün pendesine Muhammed aleyhissalamga Furqandy jönötkön Allah Taala uluk bolsun. Asmandar menen jerdin mülkü aga gana taandyk. Al özüne bala algan jok jana, anın biliginde şerikler da bolgon emes. Al bardyk nerselerdi jaratgan jana belgilep ölçöp koygon. Alar, Budda söleköttөр, eç nerseni jarata albagan, özdörü jaratılgan kudaylardı anın orduna kuday kılıp alışkan. Alar özdörü üçün ziyan da, payda da keltire alışpayt jana, alar ölümgö da, jaşoого da, jana ölgöndөн kийин kayra tiriltүүgө dagы eç eýlik kıla alışpayt. Kapırlar, bul özü oylap tapkan gana jalgan, aga başka kişilerden tovuda jardamdaştı, deşet. Albette bular uşintip zulum jana jalganga kabılıştı. Kapırlıkka kabılıştı degen manide. Alar obolkulardın gana jomogu. Bul jerde kapırlar Kur'andın ayattары tuuralı aytıp jatышат. Obolkulardın gana jomogu. Alalardı özü üçün жазууну surandı jana, alardı erteň menen jana geçinde okuyt, deşti. Anı asmandar menen jerdin sırların bilүүчү düşürgön, al çındığında geçirүүчү Mehrban degin. Alar bul emne degen paygambar, al tamak jeyt jana bazarda jüröt. Aga Muhammed aleyhissalamga anı menen birge nasihat kıla turgan perişte jiberilmedi beken. Jaga bir kenç jönötülsöçü, janda özü gana jey turgan bak bolsoçu, deşet. Adaşkandar siler bolgonu sыйкырlangan kişini gana erçiysiňer, dep aytышат. Karap görçü. Alar sen jönündө kanday gana misaldardy keltirişmedi. Alar joldan adaştı. Jolgo çamalary da jetpeyt. Aga Allah'ka uluktuk bolsun. Eger kalasa, saga andan da mıhtıны, aldınan özün daryalar agıp turgan baktardı jana saraylardı jasar ele. Balkim alar kıyamat gününde jalganga çıgarışat. A biz kıyamatka işenbegenderge ottu dayardap koyduk. Alar anı tozoktu. Alыс jaydan görüşköndö, albuuttanganın jana katuu ündü uğuşat. Alar kişendelgen avalda, andağı tar jayga taştalganda özdörüne ölümdü tilenişet. Bugün siler özüňörgө kıyroonu bir ele emes, göret çakırgıla delinet. Silerge uşul jakşyby je takwalarga ubada kılıngan töölük beyiş jakşyby? Beyiş alarga sıylık jana kaytuuçu jay bolot. Alar üçün anda beyişte töbölüktүүлük, alar emneni kalasa bar. Bul egengden suralgan ubada ele. Al alardı, jana alardın Allah'tın orduna tavıngandarının barın çoğultkan günü, menin bul pendelerimde siler adaştırdıňarby, je alar özdörü joldan çıgıştıby, deyt. Alar seni aruulaybız, senden başkanı biz gorgoçu kılıp albaybız. Birok sen alarga jana atalarına ırahattana turuga möhnet berdin. Uşundan ulamalar eskertүүnü unutup kıyroого uçuroочу koom boldu, deşet. Alar jalgan kudaylar, Budda söleköttör. Siler aytıp jatkandar jönündö silerdi jalganga çıgarıştı. Siler anı azaptı. Artka kaytara albaysyňar, jana tosoda albaysyňar. Silerden araňardagy zalımdarga biz uluu jazany berебиz. Biz saga çeýinda paygambarlardy jönötkönbüz. Alar tamak jebey, jana bazarda jürbey koyuşkan emes. Biz silerden kebiriňerdi başgalar üçün sınoo kıldyk. Sabır kılasyňarby? Egeňer baaryn görüp turat. Biz menen gezdeşүүnü gütpegönдөр emnege bizge perişteler jönötülbedi? Je biz egebizdi görsök, deşet. Alar özdörün ötö biýik sanaşdy jana çekterden aşa çygyşdy.
çekten çıga zor günöөгө batıştı деген maanide. Alar periştelerdi görgön günü günөөkürler üçin kuvanычтуу gün bolboyt. Perişteler alarga çeçkindүү tыюу salıngan deşet. Biz alar kılgan işlerine girişip aарды tozoңдой kılıp tekke getirebиз. Al günü beyиш eelеринин turar jaylары жакшы. Эс алчу жайларда сонун болот. Ал күндө асман, булуттар жарылып, периштелер катарлаша түшөт. Ал күндө бардык бийлик мээримдүүнүкү гана болот. Ал күн капырлар үчүн оор күн. Ал күндө залым бармактарын тиштеп мынтет. О аттиң, мен пайгамбардын артынан ээрчисемчи, о мен куруп калайын. Мен баланчаны дос кылбасамчы. Ал мага келгенде мени Аллахты эскерүүдөн тосту. Албетте шайтан инсанды жарамсыз кылып таштап кетет. Жана пайгамбар айтты: "О эгем, менин элим Куранды таштап койду." Ар бир пайгамбарга биз күнөөкөрлөрдүн ичинен душман пайда кылдык. Эгеңдин жетекчилиги жана жардамы сага жетиштүү. Капырлар эмне үчүн Куран бир эле жолу толук түшүрүлбөдү дешет. Муну ушинтип сенин жүрөгүңдө бекемдөө үчүн биз аны бөлүп түшүрдүк. Курандын аяттарын бөлүп түшүрдүк деген маани. Алар сага кайсы бир мисалды келтиришсе, биз сага ага карата чындыкты жана эң жакшы чечмелөөнү келтиребиз. Тозокко жүзү менен ташталгандар мына ушулар, орундары жаман, жолдон адашкандар. Биз Мусага китеп бердик. Аны менен бирге анын бир тууганы Харунду вазир, жардамчы кылдык. Биздин аяттарыбызды жалганга чыгарган коомго баргыла дедик жана аларды биз жок кылдык. Нухтун коому пайгамбарларды жалганга чыгарганда биз аларды чөктүрдүк жана аларды адамдар үчүн үлгү кылдык. Залымдар үчүн оорутуучу азапты даярдадык. Ад, Самуд коомдору, кудук ээлери жана алардын аралыгында өткөн көптөгөн муундар. Биз алардын баарына мисалдарды келтирдик жана алардын баарына толук кыргын салдык. Алар Меккеден чыккан Курейштер. Жамандыктын жааны, кырсык балээлер жөнөтүлгөн, жаадырылган калаанын өлүк деңиздин аяк жагындагы Соддом жана Гоморра шаарлары жөнүндө сөз болууда. Жаадырылган калаанын жанынан өтүштү. Тоода сатык кылып Сирияга баратышканда ошол калаанын жанынан өтүштү деген маани. Чынында алар аны көрүшпөдүбү? Жок, алар кайра тирилүүнү күтүшпөдү. Ушуну Аллах пайгамбар кылып жөнөтүптүрбү деп алар сени көргөндө шылдың гана кылышат. Эгерде биз ага чыдап бекем туруп койбогонубузда бизди кудайларыбыздан кайтарып сала жаздады дешет. Алар азапты көргөн кезде ким жолдон көбүрөөк тайганын билишет. Сен өзүнүн кумарданууларын кудай кылып алганды көрдүңбү? Сен аларга көзөмөлчү боло аласыңбы? Же алардын көбү угушат, же ойлонушат деп ойлойсуңбу? Алар айбандар сыяктуу. Балким алар андан да катуураак жолдон адашкандар. Эгең көлөкөнү кантип узартканын көрбөдүңбү? Эгер ал кааласа, аны өзгөртүүсүз кылып коймок. Андан соң биз күндү анын көрсөткүчү кылып койдук. Эгерде күн болбогондо, ал көлөкөнү билмек да эмес деген маани. Андан соң биз аны өзүбүзгө акырындык менен жыябыз. Күн канчалык жогору көтөрүлгөн сайын көлөкө ошончолук кыскарат деген маани. Ал силер үчүн түндү кийим, уйкуну тынчтык жана күндүздү жашоого кайтуу кылып койду. Ал өз мээриминин алдынан жамгырдан мурда шамалды кубанычтуу кабар менен жөнөтөт. Жана асмандан жаан жаадырдык. Өлүк жерди тирилтүүбүз жана аны менен биз жараткан малдарга жана көптөгөн адамдарга суу берүүбүз үчүн. Биз булардын баарын алар эскерүүлөрү үчүн түшүрдүк. Бирок адамдардын көбү капырлыктан бөлөктөн баш тартышат. Эгер биз кааласак, ар бир айылга эскертүүчү элчи жөнөтөр элек. Капырларга баш ийбе жана анын
Kur'andın jardamı menen alarga çoň güreş jürgüz. Al eki deňizdi katar goýdy. Biri tuzsuz taza suw, ekinçisi tuzlu açuu. Alardyn aralaryna buzulgus parda tosma goýdy. Düşündürmü? Düýnedegi deňizlerde aýrym jerlerinde suwsun kadimkide içiýüge jaray turgan tuzsuz aýmaklar gezdeşet. Jer ortalyk deňizi menen Atlantika okeanynyň koşulgan jerinde dagy şunday. Düşündürmenin aýagy. Al insandy suwdan, urukdan jaratgan jana aga bir tuğandardy jana jek jaattardy bergen. Egen kudretli alar Allah'tan başga alarga jardam da zıyan da kıla albagandarga tabınışat. Kapır özünün egesine karşı şaytanga jardamdaşat. Biz seni kabar berýüçü jana eskertүүçü kılıp jönöttük. Kalagandar öz egesinin jolunda bolusundan başka. Bul üçün men hiç kanday akı surabaymın degin. Allah Taalanyň ırazyçylygy üçün beýbeçaralarga kaýrymdуулuk jasasa, aga da karşı emesmin. Birok özüm albaym degen manide. Hiç ölböy turgan tübölük tirүүgö Allah Taalaga tobokel kıl, jana any maktoo menen aruula. Öz pendelerinin günölörü tuuraluu al toluk kabardar. Al asmandar menen жерди жана ал экөөнүн ортосундагыларды 6 күндө жараткан. Андан соң аршка ээлик кылды. Ал мээримдүү, ал жөнүндө билүүчүлөрдөн сурагын. Аларга мээримдүүгө сажда кылгыла делгенде алар мээримдүү деген эмне? Sen buyurgan nersege biz secde kılmak belek deşet. Jana bul alardın baş tartuusun küçötöt. Asmanda top yıldızlardı jasap, anda çıraktı gündü. Jana jarık berүүçü aydı jaratkan uluk boldu. Al tündü jana gündüzdü eskerip, şükür kılууçular üçün gezekleştirip koydu. Mээримдүүнүн pendeleri jer üstünde tınç avalda jürüşöt. Jana alarga nadandar til tigiste tınçtık dep koyuşat. Alar egesinin aldında secde kılıp jana tike turup, tün içinde turup ıhtiyarlı türde okula turgan namazdarda okuşat degen manide. Tike turup tündö ötkürüşöt. Alar ege bizden tozoktun azabın kaytar. Çındığında anın azabı sözsüz boluuçu deşet. Akıykatda al ötö jaman orun jana jayı. Alar sarp kılganda ısırap kılışpayt jana sarаңдыкta kılışpayt. Ortoço sarptaşat. Alar Allah'a koşup başka kudaylarga tabınbagandar. Allah öltürüge tıyuu salgan tirүү jandı ukuksuz öltürbögöndür. Kişi öltürgөнгө sottun, muftidin, kazının hükümü menen jaza belgilenet. Al boyunça birincisi je öltürülöt, ekincisi eger ölük eýleri kaalasa 100 tönüm boljolduğu basında kun ayıp tölötülüp berүүgö mildetlendirilet. Üçüncüsü je ölük eýleri keçip jiberiňe kaalasa öltürülböy da kun da tölönböy kutkarılat. Allah öltürүүgө tıyuu salgan tirүү jandy ukuksuz öltürbögönдөр jana ayagı suyuktuk kılbagandar. Kim degin munu jasasa al jazaga tartılat. Kıyamat günündö alardın jazası ekesi bolot. Jana al Allah Taalaga şerik koşup ötkönдөр. Anda tübölükö korgulunat. Al emi kim ökünüp toba kılsa, jana jakşylyk işlerdi iştese, anda Allah alardın jaman işlerin jakşı menen almaştırıp koyot. Allah Taala ötö geçirimdүү jana meýrümdүү bolgonduktan zor günökör pendege dagы ökünüp toba kılуу eç wagtda geç bolboýt degen manide. Akıykatda Allah geçirimdүү, meýerban. Agim toba kılsa jana jakşylyk işlerdi iştese, akıykatda al Allah'a çyn yklas menen toba kılıp kayrylat. Alar jalganга göbөлükö ötüşpöýt jana paydasız sözdörді süйлöp жаткандарын жанынан наркы менен өтүп кетишет. Өзүн билип, шариатка ылайык маданият менен жүрүп, ары басып өтүп кетишет деген маани. Аларга эгесинин аяттары эскертилип жатканда,
Alar dülöy jana sokur bolup iýilişpeyt. Allah Taalaga sejde kılışpayt degen many. Alar o egemiz bizge jubaylarybızdan jana urpaktarybızdan gözümüzge kuwanyş tartuula jana bizdi takwalar üçin ülgü kıl deşet. Alar sabırduwlyktary üçin eň jogorky orunga eýe boluşat. Beýişke eýe boluşat degen many. Anda salamdaşuu jana tynçlyk menen gezgişet. Anda tübölük boluşat. Eň sonun orun jana turuuçu jaý. Eger özüňer gaýrylbasaňar, egem siler üçin emnege kam görsün? Siler jalganga çygardyňar. Jana siler üçin jakynda jaza bar degin.